想來向，親切親切親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。這當燒爐還賰。這蕹菜啊，食蕹菜啊。好運、敗運，做馬吊起工來行。三分佇酒店，一分過打拚，愛拚才會贏。一時時，一毋免怨嘆，一時路偏毋免膽寒。若通失去希望，每日醉茫茫，無份有體，清心毋操人。你現身何必你好相遇不容，有時機有時路，好運敗運，做馬跳起工來行。三分佇酒店，一分過打拚，愛拚才會贏。雪梨葉姐姐呀，𠊎先也姐啦吼。Jadi這恁樣講啊，這自家生啊，自家有个。那差不多啦。這自家到該時候了，係講該日子時候，自家都做事樣啦，做事，到盡頭你會做到暗，也係你會做半晝樣啦。這untuk masalah一開食物个東西樣啦。Kalau有道个咯，係講有道个咯，毋係講hanya蕹菜个，毋係講hanya一把蕹菜个咯，係該只係有道你肚屎飢到个咯，切有道該五鋪頭个啦，有該五鋪頭，你著毋著啊？你兩萬都會食該五鋪頭了樣，你知道樣，現在講到。Jadi，這个自家个pembahasan，意思講到今晡日啊，自家个食物有道个咯，切了蕹菜个樣，佮這鹹春个樣。Jadi，無pilihan了樣。係講有个pilihan，有个pilihan好分自家來pilih，有个pilihan好分自家來，意思講啦，有來自家可以來擇樣啦。能夠有个𠊎像个有个毋愛个樣形啦，切合無pilihan了，jadi這都喊到自家都在這kampung肚裡歇到，呀，搞有蕹菜好食，都食蕹菜樣啦。搞係講有荷蘭樹葉好食，都食荷蘭樹葉啦。係講有竹筍好食，有竹筍好食，jadi juga意思講到bersyukur了啦，bersyukur daripada自家都無好食樣啊。雖然佢毋係恁貴，雖然佢毋係恁mewah，雖然佢毋係恁好，tapi能夠了東西哇，意思曉頓自家个口糧樣啊，該意思啊啦，曉untuk分自家來ganjal perut恁樣啊，這樣形了。恁樣講話，kalau係講曉哪會pilih，全部人知話，該个意思毋係幾多大樣，該意思毋係講幾多大。Kalau愛話，自家食話，該有過好个了樣。Lagi bahas apa？𠊎話，kalau係𠊎呀，你愛帶𠊎講麼个話，愛請𠊎講麼个話，jadi𠊎都還曉回答恁樣啊了。Jadi𠊎 seiring，𠊎都摎該一開喊到屬於該海綿啊呀，海綿樹，你看過該海綿樹哦？能夠佢一老，佢一爆啊開。Jadi係講有風吹，佢會跈該風走樣。Jadi自家摎一條山竹跈後樣啊，意思啊，山竹跈後啊。Jadi，在這自家个在个bengkel个地方，不過自家會餓到个狀況了。Jadi今晡日有蕹菜好食話，自家話毋會餓到了樣。意思啦。對毋住啊，對毋住，jadi𠊎有个自家壓力的，毋係講意思呀，你个komentar untuk分𠊎，你komentar untuk分𠊎，𠊎 juga知佢个意思恁好樣啊，𠊎意思𠊎都回答你樣啊，回答你，𠊎毋係講到呀，麼个masalah樣係哪呀。Sebenarnya咧，這蕹菜吧，毋係講幾多好食个樣啦。Lagian𠊎食這八蕹菜啊咯，毋係這八，這喊个蕹菜大哦，喊个蕹菜大哦啦。Sebenarnya這會臭餿个東西了。差毋多係用加1隻點鐘你無食，atau加2點鐘你無食啊，佢juga臭餿臭忒个樣啊。Jadi都買上啊，像𠊎个菜頭菜腳時間，哪會食得个？毋盼得哪會倒忒个樣啦。佢臭餿哪會倒忒，哪會倒忒啊？這喊到了，自家頭來个第一來，自家menghargai，自家个番婆煮菜个樣啦。這間都係个菜，係用加下，加2點鐘你無食，佢臭餿臭忒。這蕹菜啦，這蕹菜係有兩句話，好都分自家來代表講出去這兩句話樣啦。意思兩萬講講。意思你知兩萬講了嘛？Jadi，唐人無食豬肉無tahan。Kalau kerja會capek lungsu。𠊎講你聽咯，𠊎講你聽這幾擺啦。本來愛食人自家這喊到客家人呀，有兜juga，這像這間喊到自家keseharian个，自家都konsumsi个東西啦。Jadi係講自家會無食到，想下會災个樣啦，會災，jadi最無想下一隻月，啊，食有兩輪樣啦。Kalau曉食，3日食一輪个樣啦。Kalau曉一隻禮拜最無愛食兩輪个樣啦。Tapi想下karena這个這下，untuk這下个社會，尋鐳juga毋係講恁容易啊啦。Jadi sebagian該兜untuk該一部分，untuk佢係sangat gampang个樣啦。Kalau untuk分𠊎啦，kalau untuk分𠊎，mungkin agak sedikit sulit个樣，bukan tidak bisa, bukan tidak mampu个樣啦，tapi agak sedikit sulit个樣啦。有樣，人愛食，過了自家memang生到都untuk來食樣啦。自家翻kembali頭先个topik啦。Jadi像𠊎食這碗蕹菜啦，這蕹菜大尾个碗尾，呀，untuk一碗juga可以，karena用這碗去裝。Jadi係講，同埋頭先自家講，會有可以拿來講兩句話啦。兩句个pandangan都pandangan yang berbeda樣。一輪豬肉啊，豬肉。豬肉係講，能夠係講𠊎，能夠就係講自家本事个樣啦。若𠊎一年食到𠊎都毋會無散个樣。𠊎話毋會無散，kalau係講豬頭皮、豬頸板，拿來燉个啦，做燉肉。過了豬手也係豬腳啦，拿來煲豆油了樣啦。你分𠊎食一年嘛，𠊎像𠊎自家毋會無散个樣。Tapi這係講自家來turuti自家个hawa nafsu个樣。這kan喊做nafsu，nafsu啦。因為自家都毋會無樣食个。𠊎尋到了樣無fit哇。Sebenarnya啦，sebenarnya𠊎尋到了樣無fit過。因為到麼个？因為到該無fit哇，現在賣个價錢哇，最多hanya條板那樣啊。講點个lokal mecin啊，安到該系統響響啊。咱个警察啊，也係个軍人啊，佢會喊佢去聽啊啦。Jadi喊佢補下去，佢頭那琴弦，那一下gas到佢，gas到佢full啦。也分佢聽會好聽無樣啊。因為這樣个喊麼个破家子啊，樣般自家會講佢破家子。佢爸媽無分佢，分佢來讀書啊。該先生無fit，佢拿轉，佢來割啊。洗餅都割手啊。洗餅割手，叉手呢ceper啊。Ceper哩，系統本忒啊。系統本忒，摎佢个買無fit樣个啦，摎佢買無fit樣。Padahal毋係講買無fit，毋係講買無fit啊啦。合理下，細人仔十分好命。毋係講買無fit。Untuk佢養佢自家單儕个一盤飯啊，也佢無本事尋來食啊。Jadi，自家講个無效用个人怎樣？只有啊，只有上下還無到這老人，佢心肝肚，佢心肝肚个啲試到會爆笑啦，就蠻緊敢講个樣啦。做老人juga恁salah个話，樣般自家會講做老人juga恁serba salah。你𠊎知，你𠊎樣買分你無fit，買分你無fit。你𠊎買了無fit分你話，𠊎努到你死到你曉去讀書啦，你曉讀有書來，過了你曉做責任。你買無fit，你買啊轉，買啊轉。佢運不太穩的啦，買機票啊，你啲機票啊，佮講機啊，拿轉來佢尋機到。佢機到佢，機到佢个車殼啦，慢慢摎个空龍啦，摎个空龍那會機到啦。你佢死笑佢尋威風哦啊，佢笑佢尋威風，過了這个，佢笑佢个，佢gas到佢个跌貓，含過聽到个knalpot聲樣去啦。佢笑笑佢摎會天雲樣去咯啊。Tapi bagi𠊎來pandang佢樣啦。你樣个木林時把本本有破家子啊。該話，這老人了，毋知會得去，毋知會得不夠啦。佮人家討人團，過了還有還有个人家洗衫褲都用啦。出去有成滴鐳，今日都無本事買新，無本事買新了，買老个，買老个分佢去，使到佢曉做責任，讀哦，意思講到，也讀識字，毋會像該老人樣个啦。Tapi佢講啊，這個，這本本都，這暗淡子啊。兩班自家講佢暗淡子，係講破家子毋怕。用個破家子毋怕，這暗淡子啊。自家會講佢暗淡子。該有堵夠湯个無fit拿來啊。Mungkin一部分人係用該hobi啊，用啊。Ya maklum啦，用。佢爸講，ya maklum啦，用。Ya anak-anak sekarang kan anak-anak gaul，用哈。佢爸，佢放心了啊，佢爸買分佢湯無fit啊。佢來割手，會割到老个空洞去啦。其實，免到佢最尾在這世界哦啦。該時候，哎，bosku，自家來這講古講古，喊到這，喊到這，喊到買東西哦。這話喊到講閒話个樣啦。自家講你生氣閒話。差點，差點講到該條片啊了，該條片慢慢了，慢慢又講該條片啊了，有功夫啊了。拚出个牽花了，拚出个牽花了，有功夫，拚出个牽花，有腳好走啦，走，有腳好來走啦。恁个還走無路啊，會个个野老，野老相隨隊啦，還不个野老過手啊，會10隻野老，野老你咪知，野老叫慢哦。啊，咱野老叫慢哦。該野老話恁慢東西，該个咱野又个恁慢去行啊了。該時候了，該時候，佢會有，會一手功夫，一腳karate啦。Jadi，毋愛牽花還打來啊。毋愛叫了，毋會講跳啊叫，鉗啊叫，還鉗無愛過。你知麼原因啊，kawan？因為肚屎飢啊，因為到這肚屎飢啊，肚屎飢啊。你莫相信嘛，kawan。咱叫係講，係講个有功夫个人啊啦。係講个有功夫个人，kalau係講佢肚屎飢，佢騙，佢牽花打到啦。毋會講佢牽花，佢媽普通到了，還突突準啊，佢毋驚，佢毋驚啊啦，佢毋驚menghadapi segala sesuatu啊。Tetapi佢吧，佢想到了，hari ini吧，saya lagi lapar, perut saya masih kosong，樣𠊎吧，吂曉相打，吂曉比出，吂毋係講比出一個牽花，untuk蹲一個馬步，一隻突突準啊。啊，係樣个咯。這本在，就係講，係講，頭先自家講這個有兩個，有兩個untuk自家pembahasan masalah講蕹菜啦。講這蕹菜，kalau係講行路个，行路个做麼个beda啊。佢个versi，佢个pandangan，佢个bahasa，全部啊beda少啊。Jadi，自家兩班講，講到佢个versi，佢个pendapat，佢个pandangan beda少。像該行路个啦，行路去買蕹菜个啦。像該去行路，行路去買蕹菜个人，今日毋使兩班來，你來个樣啊？就佢行路去買蕹菜，今日毋使看了。Berarti這貨吧，這貨係生動吧？Boleh dikatakan jauh dari sederhana樣个啦。仰般講到boleh dikatakan jauh dari sederhana？因為該佢無pilihan啊。你行過該隻pasar，該pasar吧全部賣肉去个樣。Jadi仰般講到kawan，這轎子人咩sementara先殺蕹菜來先樣。過還有另外versi，另外versi都masalah這貨做Pajero Sport來人。係無人敢講佢，無人敢講佢啊！你敢嚇佢無？雖然佢會寄來車啦，雖然佢會寄來無價，tapi無人敢嚇，無人敢嚇佢啊！佢真吊吊吧，佢真吊吊个速度吧，用个報紙去睏个啊，被睏了，我就拿管他啊！真吊吊了，佢睏个速度啊，你都大條啊，用个報紙去睏啊，麼儕敢笑佢？佢Pajero Sport轉來啊！叫𠊎恁熱今晡日啊！𠊎恁熱今晡日吧，𠊎愛透涼啊！Sebenarnya這蕹菜吧，講到藥untuk分佢啦。這蕹菜吧，講到untuk分佢吧，意思這吧，老人家藥頭用，透涼个藥頭啦。𠊎恁熱佢講，𠊎買兩把蕹菜來講，買來煠个分belacan。係無人敢講到佢。Coba你去這樣个，這樣古井古立，木屎鳥，木屎鳥，做空鳥了啦，這樣个做空鳥了啦。你也行去，行路去樣个啦，行路去吧，著新衫褲，毋成人了樣个啦。Jadi，吧木屎擔地了吧。講該麼儕講，佢每日恁好，恁會，每日會恁樣个哦，恁笑个講這蕹菜啊，這吂叫買分佢哦，係吧？該貨啊，Alung selalu sukses dan bahagia. Amin. Ya, amin. Amin, kawan.該吧，該轎子人哦，該轎子人。Jadi，該versi，jadi，這蕹菜特別啊，係有幾樣versi好講。Jadi，頭先自家講个啦，係頭先自家講个，到尾你會食个東西，karena無pilihan了。如果有pilihan，mungkin自家會吧，會尋個有較好个哦。因為哦，呀，kalau untuk分𠊎用啦。今晡日，Alung sehat selalu, semangat, sehat, sukses, dan bahagia. Amin. Amin. 啊，這，你阿強，你阿強，都阿強啊了。這你兩儕相識个人哦。Cuman一儕去Jayapura unit，在印尼獨妹啊，你阿強啊啦，你阿強妹啊啦，隔籬啊，安到這老鼠強个啦，你兩儕相識个人嘛，你兩儕吧，佢識你識恁久个人哦。Tapi這貨啦，這貨啦，𠊎又个識佢識恁久，𠊎就分10個年又个會有。係講untuk到今晡日吧，係講untuk識到該个，算該个時間線啊咧，20零年哦樣。因為𠊎14歲下，𠊎都15歲下，𠊎都識佢，14歲，jalan15歲咧，𠊎都識佢哦。這貨又个恁強本質哦，恁強本質。Malam ini napa kabarnya, Rupa? Malam ini lah kabarnya baik, baik, kawan. 頭先𠊎跟人相打个。像你kampung裡上下自家，恁樣啊，跟人相打打錢哦。所以啊，這個每個人聊才用啊。相打哦。該兩班喊𠊎買兩三間酒你食。該半個老酒吂食酒啊，這都相打袂相通哦。所以咧，𠊎坐出來，買酒分你个食，買一兩個老酒分你个食。𠊎轉去睡目，贏過𠊎陪你食酒樣。因為頭先，今日自家毋會再見了。因為頭先𠊎 last 到有200零千樣。𠊎 last 到有200零千，𠊎無出門做事。早晨𠊎該本日、該兩日𠊎根本無做。Jadi saja自家會餓肚來講，呀，這東西自家毋怕講个，這kawan呀。人毋好驚死个啦。養不老都講不老啊。Saja自家試著會餓肚，tetapi今晡日啊，今晡日自家會無出去做。𠊎都啊，這滴苦，jadi last到有200零千。Last到有200零千，該200千𠊎都拿分𠊎番婆。𠊎拿分𠊎番婆。該5萬銀咧，𠊎untuk買酒，買半個老，買半個老酒，過來買一包菸。啊，這滴，啊，這滴自家用起來啦。你啊，𠊎分你一個意思講到，老人家講sharing啊，那sharing差不多。到尾能夠自家賺到鐳會拿分番婆樣。係講較好，曉得會相信你，好哪會相信你。Mungkin嘛，自家啊，交分佢80巴仙好了。因為到呀，這類東西，namanya自家倈仔人，到男仔人拿鐳个啦，手上拿到有鐳啦。你拿到，莫講該兩百五千，你拿到10條、兩條、三條啦。Jadi你拄啊到，該愛了愛全部都愛啊，jadi該鐳吧用手啊。係講你拿分該番婆人，番婆人佢會屙啦樣。兩班會佢會過強屙啦，因為到這佢知在屋下肚裡底買東西吧，少到買東西，買東西愛買个，佢吧細貨愛用到買个，今日愛食買，樣个，有鹽味精愛買東西啊，佢吧曉來atur樣啊。啊，所以樣个kawan。自家，到自家立隻家庭都毋好，毋相信自家个家庭。兩班會講，毋相信，毋好毋相信啊，樣啊。Jadi 在佢 satu-satunya orang yang mendorong自家个semangat ketika自家自家putus asa个這時候了講。這佢啊，salah satu-satunya orang Jadi，𠊎拿分佢个200千，龍爸，kalau duitmu banyak titip Tampalak aja bisa digandakan。𠊎無恁多鐳，因為𠊎一日做一日食个人。𠊎一日做一日食，𠊎無恁多鐳啊。Sedangkan銀行簿啊，𠊎都還無，kawan。這世界上啊，無人無銀行簿个，tapi𠊎吧無銀行簿啊。龍，可以買topi。因為𠊎想，佢有這銀行簿吧，吂有个，有來，吂有樣个kesempatan樣啊。兩班講到，兩班講到自家會吂有樣个kesempatan自家啊。恁吵人𠊎坐呢lift。Jadi自家都毋會講到吂有樣个kesempatan樣啦，吂有樣个機會，大機會佮好機會樣，大機會佮好機會。到尾𠊎會毋會開銀行簿，無買𠊎錢到銀行簿。Jadi收尾𠊎都無哪用哦，無哪用了。舊後間，舊後間4、5年前間來blokir少。等銀行簿間會死啊。Jadi收尾𠊎拿拗少，拿放火燒啊啦。有minum sedikit無？有。𠊎買半kilo酒。𠊎拿來放火燒啊，也𠊎anggap个吧sampah了樣。同埋𠊎anggap个sampah。Karena你開到了東西，你無拿入鐳又个無用个樣个啦。你是hanya untuk一個pajangan，pajangan，你也自家个sumber hasil，毋像往擺，毋比起往時个樣个啦。過了自家吧，日日做啊，日日做，hanya做一息，又存存到幾萬噸个樣个啦。Jadi，你吧吂夠麻煩啊，你幾萬噸你慢慢落銀行肚樣个啦，意思啦。你個樣又到，又2萬噸啊，到5000噸樣，你個樣入落錢筒肚个啊。Jadi，這個銀行間意思講到，untuk人个aset大咯，个aset大，个pendapatan一日一日幾百千那樣啦，atau講跳，atau講main miliar个啦。該自家毋係个，自家吧，di bawah，自家di bawah kelas teri啊，di bawah kelas teri啊，意思講到，毋係中等个吧？佢中等行下个樣啊。到中等，kalau係中等个，berarti kan standar个樣个啦。Standar个，中等standar个啦。自家吧di bawah standar个啦。Minta rekeningnya，𠊎transfer 500 juta分你。𠊎先請問你知道，kawan。該自家兩班人啊，你像上下，你兜人會講到，嘎嘎咧咧樣个啦。係做佢个，做佢兜晒komentar，𠊎人又个毋會苦啊樣啊。你乜會講毋會苦，你啦，你知啦，這個人家一下transfer鐳吧，毋係知啦，毋係一知啦，500條啊，500 juta，會嚇死啦。做來講啊啦。Cuma下無上下，mungkin對自家人艱苦也無用事啦。一儕人一下transfer啊，500條啊，會嚇死个。Cuma saya sayang到𠊎無rekening啊。這裡知道啊。無事恁樣形咯，無事恁樣形咯，各位。啊，你kampung人全相打，對無？啊，你kampung人，啊，啥个也食酒啦，所以上𠊎就無看到你食咯。𠊎毋驚，𠊎毋驚仰个。𠊎話，𠊎陪到鬧了，𠊎話毋會佮有啥共下食酒。啊，所以你兜人食酒真係哦。後來人知，毋知係該酒神，也係發狂人恁樣啊。該个食食食食，差毋多佢會夾做一個變轉來都樣啊。毋係佢食，佢食食下食食下樣啦，佢用腳尖點人都樣啊。無rekening𠊎寄分𠊎啦，過了。Kolong Merah pada nonton mau transfer uang buat lungko. 恁樣形啊講。本來𠊎知佢兜儕好心个樣。佢兜儕个好心，意思講到無，講到都也曉幫助自家。Tapi𠊎話，毋係講sombong恁樣啦，𠊎毋係講sombong。𠊎又个毋係講到，毋係講到，意思講到tidak mau menerima恁樣啦。Karena今晡日話，𠊎毋同話，用个腳趾公去講話，用腳尖去撩啦。都還撩佢毋停動恁樣啊。Kecuali𠊎腳趾公啊，講𠊎毋同咧，講落去會行哦，啊，mungkin會愛恁樣。Jadi甜死啊，甜死吧，猛死恁樣。猛死自家tetap愛要求到人，自家愛用到人，厲害人強真人，厲害人真人，伸手探天个人，orang yang terhebat di dunia sekalipun tetap都愛要求到人，愛用到人恁樣。Jadi𠊎猛死樣啊。Jadi sementara吧，𠊎感謝你先。𠊎感謝你先，你兜儕个niat baik个樣。Apalagi這下，這下啊，hari ini Xi Jinping parade militer ada undang lungko mo. 佢有，佢會有undang𠊎，𠊎都吂曉去啊，用麼个去，泅水去無，kawan。Jadi lewat靠天咯，恁樣。有，這masalah結个東西tetap有通知，通知到多少呢？有通知到，所以𠊎無麼个佮你兜儕多生事話，因為自家愛urus你兜結个生事了。早晨，早晨阿姐，早晨阿姐啦。這PBB，這PBB，派下分這个Ratu Elizabeth啊。Elizabeth去來hadapi𠊎啊。𠊎啦，𠊎分佢，分个Elizabeth罵到你了，錢塘罵到後尾啊。後尾又罵到錢塘啊。轉手啊，自家擄到行去个背後豬欄呢，又罵，罵你對你罵，罵到豬欄去啊，豬欄又對毋出啊，對住又罵，罵到啦，後尾啦，𠊎牙啦，牙手𠊎啊，莫搞搞。這世界上啦，這世界上你最重要个啦，你都無，麼儕人怕了啊？你無了个Ratu Elizabeth啊？頭家Ratu Elizabeth一下發性死無夠啊！麼个東西定經忒啊？麼个東西啊？你麼个perisai吧？來錢啊，定忒啊，定个封忒啊！到時𠊎个想去做事。Jadi有隻原因啊。你了。啥啊，到尾自家會講，人話愛有人教管个樣。還無了Ratu Elizabeth啊。到尾根本應該會無去做事。Jadi，到先了，到先jadi，𠊎老師話，error忒一下，error忒一下了。𠊎想，啊，吂愛去啊。Jadi𠊎boss都寄信分𠊎。講龍佢講有來無佢講。講係講無來，𠊎轉哦佢講。𠊎講，萬一無等𠊎來，今日𠊎會無去。佢都轉嘴問𠊎，轉嘴問𠊎講，kenapa佢講ndak enak badan kah？哦，enggak，𠊎講，bukan nggak enak badan, saya lagi mengurusi berdiskusi dengan negara kecil. 𠊎 berdiskusi 个這个細國家子啊，𠊎見這个Ratu Elizabeth樣形啊。Jadi你知个原因麼个東西啊，kawan？上下juga係自家juga salah了樣啦。你知因為有麼个啊？因為到，jadi朝晨kan，朝晨早早樣形啊，𠊎放啊到，jadi出樣𠊎kan無保險。Jadi你乜知，namanya自家都，ya，自家，這是我們中國人个人來的，這都喊到唐人腦啦，啊，喊到唐人腦。Jadi無保險啊，哎，毋係啦，燒到毋白啊，頭殼可能無燒到毋白啊，燒哦有三四萬銀。Jadi係，乜，自家乜保險咯哈。保險講到這个Ratu Elizabeth係䟘哦，䟘死。哎呀，𠊎鐳會無忒，jadi𠊎kan，哎哈哩，你啥當高呢？有錢問阿師傅。Jadi𠊎大下哩有聽到，自家乜點點先來樣个，點點先。你問阿師傅，師傅還無撿，無撿kan。Jadi乜，乜好了，都下了啊，好了，下時，這都，這喊到老一開始當樣啊。這老一開始當樣啊了。所以segala sesuatu harus jujur dan juga terbuka樣啊。Harus jujur dan terbuka. Jadi dalam 公婆肚个東西咧，都毋好有rahasia樣啊。Jadi，到下來，𠊎都該滴，該無家村个滴，食茶，食茶，都保險都惡死，把人丟丟，人丟丟。Jadi，乜老判案樣个啦，老判案樣形，就是interogasi个啦，interogasi。講𠊎鐳吧，會無4萬銀。你有減無？哦，𠊎減，𠊎講。𠊎減愛買菸。你老闆做事，講masa做事會，有去做事會無鐳，好買菸。Jadi, ali dit ba kawan,你幫好salah kaprah ya, tentang一个bahasa東西。Jadi, sebetulnya juga錯，樣講到啦，自家有去做事，會無鐳好買菸，樣啦。Ya, karena自家kan wiraswasta dan juga kita ini jasa樣啦。Jadi生事吂做好，自家吂有領鐳个。Jadi係𠊎食該杯茶啦，𠊎減，𠊎講，𠊎減，𠊎減呢4萬銀。Jadi係，這sebenarnya咯，這毋係罵啊，這咯cinta樣个啦。你啦，你講罵，都老感情樣个啦。Jadi一个masukan樣啊，masukan dulu自家。樣般个masukan，這真正masukan kawan。錢塘也罵罵落後尾啊。該真正masukan咯kawan。錢塘也罵罵落後尾啊，後尾也罵又罵罵出門背，門背一下罵咧，罵阮雞子呢，罵阮蒜頭殼呢。但是𠊎牙笑，𠊎牙笑𠊎聽到。Jadi係，ya, karena自家salah，自家愛harus mengakui自家个kesalahan了啊。Ya，乜好了呀，乜好了係。轉手，轉手乜，自家乜，你乜知kawan，namanya，像𠊎人salah，𠊎都毋會對人啊。Malam，不醉龍，你乜有該是非真。𠊎無tanggapi這樣，𠊎還會先kawan啊，因為到ini tidak terlalu penting bagi saya樣。Jadi 𠊎都，頭先sebenarnya咧，講sebenarnya，𠊎無去做事，karena有開rezeki咧，𠊎講。頭先講𠊎立立下，有看有結通無加來啊。啊，都暗有生滴滴細細rezeki啦。Jan bang kamu ini pandai kerja dan rajin, cuman sayang kamu usaha di situ無生理。毋會，毋會做麼个，這樣啊，Bang Man。你juga有Bang Man啊。這隻Bang Man都阿Man Walet，你，𠊎識你Bang Man个樣啦吼，atau Superman啦吼，Superman。Jadi上下這話bukan menjadi一个halangan，bukan juga意思講到untuk hambatan樣啦。Ya, namanya這都摎講到untuk這下，untuk這下，已經自家kan ya udah berumur个人了樣啦。你係講該20零歲个之時候，mungkin這屋會賣手，這屋會賣手，買aset會賣手。係你講untuk這个tempat，這个tempat，意思講到salah tempatnya juga毋會masalah樣啦。Tetapi dari這个tempat，𠊎識得到一隻keberhasilan，恁大keberhasilan了樣啦。Dari𠊎空手來，𠊎空手來，識berusaha做到賣到這泥，bahkan做這兩間pondok仔樣啦。過了還有幾搭空泥都自家放起个啦。Jadi，這下話，毋係karena salah tempatnya, tetapi masanya yang sudah berlalu樣啦。Jadi佢个masa話過忒了樣。啊，這兜話識新起話，這儕話juga識恁好賺鐳樣。𠊎識一年嘛，一年，一日啊，拉出五條零，七條零，bahkan一隻禮拜30零條都還有樣，往擺啦，sehingga這滴話食搣𠊎有開keberhasilan。過了到今晡日話自家了半天哦，佢个masa sudah terlewati樣个啦，jadi自家莫salahkan个tempat兜樣啊。係講自家講个tempat這滴，自家講个tempat這滴。Jadi，把水滴等來弄拍水腰。自家講个tempat這滴，bahkan自家都敢出去做个人啊，樣个啦。敢出去berjuang个人啊，樣个啦。敢出去berjuang，tapi自家个perjuangan，自家个perjuangan，自家都，自家个perjuangan啊，樣个啦。Memperjuangkan hidup, memperjuangkan perut啊，樣个啦。兩班會講難kawan。你hanya untuk mengandalkan做工，做工、手工業，kalaupun你阿妹這兜，你去到阿妹這兜juga一樣。這滴𠊎有一個untuk來意思講到，呀，自家來做一個pembahasan啊，樣啦。你selagi係講你个人，都dalam arti都kosong，kosong啊。你會恁強做，你會恁強做，你會飛會跳，你會曉行个水面過樣啦。行个水面過，kalau ketika你想愛努到聽人家講，bahwasanya unsap啊，恁好賺鐳个樣咧，盡有好發，盡有好發个樣咧。該時吂tentu，吂講過untuk分你个樣。了半講到講，你愛出戰啊啦，你愛出戰啦，你个ala kadar了，愛夠了。了半講，你ala kadar愛夠。頭來第一，呀，頭來第一。你把，你amunisi，你愛有，你个喊到，你个這兜suku cadang啊，untuk你一個medan perang，你都愛攝正手了啊。該dari該个amunisi，該个suku cadang，bahkan untuk該个stokan啊，stokan話，愛有幾多隻月，atau ka幾多半年，8隻月atau半年啊，你愛曉mempertahankan diri啊，愛mempertahankan diri啊。Kalau你曉有開，你有kapal selam，有jet tempur，你去到阿妹吧，你tetap曉membawa一個kemerdekaan啊，樣啊。你去到阿妹，你tetap都曉membawa一個kemerdekaan啊，樣啊。Tetapi kalau你hanya空手去，𠊎講你會飛會跳啊，你hanya jasa啊，你letakkanlah diri kamu di mana pun, itu tetap tidak akan pernah bisa merubah diri Anda menjadi raja,樣个啦, kawan. 𠊎話，自家毋講到愛做raja樣啦。Tetapi namanya自家menggunakan這个skill, menggunakan這个keterampilan, 你letakkan diri kamu di mana pun tetap sama. 恁樣形啦。Cerita ambil 40.000 belum selesai, 龍哥。轉手你知啊，你還頭先該講个4萬銀个啦。Jadi，若到該4萬銀呀，錢塘無落後尾，後尾無錢塘，錢塘罵到該子，該子無該山頭下啊，一杯茶講啊，上講啊哈。Berarti𠊎人夠sabar啊，kawan。啊，你無看𠊎食酒醉會罵人个喎。Tetapi kadang-kadang𠊎人吧，本事受人家罵个喎，karena kalau𠊎 salah的。這喊到人，毋好自家人，毋好自私啊。毋好自私，jangan terlalu egois, mementingkan diri sendiri bahwa kita ini bersalah masih mau mencari pembelaan啊，樣形啊。啊，𠊎人都毋會樣形，因為𠊎人bersifat，𠊎人jiwa besar个人，bersifat lapang dada个人啊。你罵𠊎吧，𠊎笑𠊎毋會，𠊎 anggap 个鳥樣，啾啾啾啾樣啊。Tapi kalau係講，𠊎這隻Ratu Elizabeth一下罵的，𠊎笑三句就還聽到。見少罵人，見少罵人。Tapi係日本佢一下罵的，三句就啊，biasa該人面到政府又發賣東西樣个啦。老个，佢幫用喇叭頭啊，就香港喇叭頭啊，香港个島啊。Apalagi用喇叭頭落去，該人个耳空敢，耳鏡敢爆手，敢來血，鼻空來血，耳空來血啊。分𠊎吧，𠊎意思𠊎kan orang yang pertama hidup dengan diri anda, saya sudah menguasai jiwa anda,樣形啊。Jadi，你𠊎吧，後尾pada akhirnya dah，𠊎本事 membalikkan 一個 keadaan 啊。𠊎本事 membalikkan 一個 keadaan，因為有 pertolongan dari Tuhan 啊。Jadi因為到了，因為到有一個 pertolongan dari Tuhan 啊，樣啊。做麼个𠊎會講有一個 pertolongan dari Tuhan？Jadi sehingga啊，你毋會去做啦。Mungkin這一個 kemarahan untuk 分自家這把 membawa suatu berkat dan juga rezeki 啊，樣啊。你把忙的是樣啊。Sehingga dia，無下了，乜罵了，佢个點下了，𠊎个毋會應人了，樣的，𠊎毋會應。Jadi得佢罵，罵到夠了，無下有人來拉東西，jadi拉到35000了。欸，25000，35000無啦，25000。該本日都35000。Jadi，𠊎拿分佢200,000的，segala sesuatu。Jadi，意思講哦，4萬銀換過200,000哦，樣。Kalaupun 4萬銀換過200,000，自家个 cara tetap salah，樣。因為到自家撿人个東西，walaupun佢公婆咧，walaupun佢公婆，walaupun佢公婆，自家話愛有一個喊到 sopan santun, tata krama，因為有萬物，因為有萬物啊，萬物有一隻主啊，樣形啊。這都毋係喊到做賊吧，kawan？這係毋係喊到做賊吧？因為 ketika 𠊎撿該4萬銀，因為𠊎kan過真，𠊎過真，過了𠊎有 alasan 个樣。因為佢還睡目，𠊎个3點半啊，3點半上4點啊，𠊎先撿起來4萬銀，你手做麼个？ Jadi該4萬銀咧，變一個 permasalahan。到尾你乜講𠊎聽个意思啊？𠊎兩半後講你聽，𠊎講，該你都還睡目啊？你都還睡目，𠊎每日个目睡到啊，分gara-gara𠊎吵你吵醒來，𠊎吵你吵醒來，後尾該你毋曉睡目樣啊？該你變毋曉睡目，睡毋落覺，jadi你睡毋落覺，該你吧愛做事，你會目珠濕掉啊？𠊎有个，有𠊎有个有untuk 𠊎pembelaan，tapi細細，該還無細細pembelaan啊。這都還無細細pembelaan啊。Jadi你前期前期啦。Jadi𠊎講到尾你毋會等𠊎䟘啊，你毋會等𠊎䟘，你毋會等𠊎䟘，到𠊎等到你䟘啊啦。𠊎等到你䟘話，pasti juga無个東西樣啊，無个東西啦。Jadi，你知到尾𠊎會減到4萬銀啊，講。𠊎減到4萬銀，因為到𠊎个本日減个錢个，頭先減个錢，𠊎都會還忒佢樣啊。頭先減个錢啊。Jadi兩包kan，一包kan18000銀，兩包kan36000樣啦。Jadi 4萬銀嘛，hanya找4000。Tapi該4000銀了，一開人家講emosi，emosi上下會帶berkah啊，emosi上下會帶berkah樣啦。係哪算計个到達來啦？係哪算計个到達來，dari𠊎拉些250,000，過了tambah下加900 935.000, 935.000, tambah lagi 320.000 啊。啊，這tidak ada。Jadi 935, 935 tambah下250, tambah下320,000啊。啊，這車𠊎差也我還个啦，𠊎分𠊎我過去啦，但係今晡日𠊎又加rezeki好得。𠊎分這個意思講，Ratu Elizabeth罵到這變開berkah。啊，樣形啊，kawan。使樣形啊，kawan。啊，該berkah，佢有該berkah个話，你無弄到番婆人罵人都，該都bahasanya你知道恁樣个無？恁衰个樣啊。Padahal該運勢都話人知哇。所以𠊎今日𠊎會無去做事个樣啊。頭先kan你个看个無加來kan，幾痛kan。𠊎頭下lift kan，langsung拿來，𠊎 lift下，lalu恁多人來kan，恁多人來，𠊎拿金物啊，拿金物jadi意思講咯，有生得細細pembahasan啊，樣啊。有生得細細个意思講呀，namanya rezeki東西自家毋知个樣啊。Bang diba, rupanya，這4萬銀，這4萬銀𠊎撿到了，後變出250,000、935,000，過了320,000啊，4萬銀𠊎撿个啊。你，𠊎乜，tapi𠊎曉撿人家个4萬銀，該个rezeki untuk分𠊎啦，datangnya berkali-kali lipat樣。這毋係講意思講哦，講自家都恁無hebat ataupun menyombongkan diri bah kawan. Karena segala sesuatu mungkin bah udah Tuhan udah merencanakan hal-hal yang indah untuk diri anda樣。Jadi自家會想毋會去做事了啊。自家會想毋會去做事了啊。自家會想，今晡日吧，𠊎毋會去啊，毋會樣啊。過了𠊎知道了，𠊎知道，電馬路𠊎就恁渴了啊。吂知𠊎渴到了，佢有佢个pengganti啊。佢有佢个pengganti啊，kawan。𠊎渴到啊。Yang saya capek itu ada penggantinya樣啊。Sebetulnya itu bukan masalahnya, bukan masalahnya都一開始到老人講，自家个番婆人罵到自家，自家試到恁kecewa，lalu係講自家試到kecewa，自家試到kecewa，自家cerewet話，自家得毋到樣个berkah，得毋到樣个rezeki了。你相信啊，kawan，𠊎講个話。Jadi𠊎話恁多menempuh這个jalur了。Sehingga上下，自家屋下人會罵了。𠊎無想走，tapi𠊎想untuk來merenungi啊。𠊎無想，意思講無想走去untuk來rilekskan pikiran。Tapi𠊎行開直直了，𠊎行个背後去untuk來rilekskan𠊎个pikiran，過了untuk自家來introspeksi diri啊。Jadi無想有一个perlawanan, sesungguhnya itu adalah rezeki kamu。佢罵你吧，就變人罵人，啥番婆人罵人，會變rezeki啊，樣。你相信啊，kawan？𠊎講你幾擺。番婆人罵人會變rezeki啊。Karena𠊎想啊，樣形啊。Ketika係講人無番婆个dorongan啊，無番婆个dorongan，你做个頭路啊，你做个頭路，過manfaat忒啊。仰般會講過manfaat忒？你無di situ untuk punya个tempat berdiskusi, di situ adalah tempat kamu sandarkan一个harapan啊。𠊎頭先kan，頭先𠊎講你聽，𠊎kan檢到麼个，你乜pamer kawan啊。Jadi dari个係幾來啊？啊，呀，呀，呀。係幾啊？你係幾biasa先來這鋪頭，這鋪頭，哪裡坐？上下裡坐，上去裡聊，聊天講个啦。上去因為到，因為來𠊎裡聊个人啊啦。來𠊎裡聊个人，佢都坐到啊kampung人恁樣。Kampung人上下去，因為你有HP，有HP上下去都愛打game恁樣啦。上下去都愛靠天分，哪儕哪儕个朋友恁樣。Jadi，麼儕來𠊎裡啊，全部𠊎分佢，分佢這个，𠊎分佢這个kode WiFi啊。Jadi kemungkinan係講別人，atau開kopi店，atau賣東西，佢開kopi店，jadi佢用佢个WiFi tetap會還鐳啊。Tapi𠊎話，啊你話麼儕人都毋怕來樣啦。你坐天光juga毋會做麼个樣啦。你無paket，你無paket，你無paket，你裡坐天光，你裡搞game搞天光。Jadi，這貨juga無對，樣啦。Jadi，WiFi juga無分佢个kode，樣啦。Jadi，所以biasa你都細鬼細鬼，人來𠊎裡啦。Biasa都天光。所以𠊎東西biasa生下𠊎無燒啊，該炸奶了哦，該麼哦，該compressor了哦，還放門擺腳車了，人無人偷。因為到佢兜儕愛撿自家東西吧，佢還愛翻上个格林過樣。你問𠊎吧，毋係講自家講自家恁好樣啦。Jadi你吧，曉得𠊎句話，對你還愛搣𠊎，嘛你吧，你吧，毋係隻人類哦樣啊。Kau人類吧，sedangkan禽獸juga aja有思想哦樣啊，kawan。禽獸aja有思想哦樣。所以上𠊎老婆講，你買東西買東西無燒个轉啊，炸奶啊，買東西个放到啊，這邊个東西memang毋多。該轉，該轉个用，該粗轉，這上𠊎無燒去啊。啥gas个，个放到天光啊，該gas桶啊。Mungkin自家這隻个aman啦呀。該gas桶都放天光無耐燒。該滴無通放天光啊？啊，該个。該滴賣bakso个啦，放天光啊，無人撿。過上擺𠊎這滴開無啦廠啊啦。𠊎biasa kan往擺𠊎kan恁樣用食酒了，做無啦廠，我自家開細巴龍子樣啦。像𠊎種到該有間嘛七八間啊，無耐燒啊。到天光嘛還有肚，無人撿，juga無人偷先，1 liter都無，毋會無忒啊。𠊎這滴啦。這一輪子𠊎講該人家，人家撿𠊎雞鴨个係啦。𠊎langsung講佢聽。𠊎langsung講佢聽啊，隻隻分𠊎用手指點來罵佢啊。到尾𠊎會敢用手指點來罵佢。Jadi𠊎去尋佢啦。𠊎你食東西話，同𠊎討。𠊎有个毋係有个人，𠊎講。𠊎毋係有个人。Tapi吧，kalau untuk生隻雞吧，𠊎會分你，𠊎講。Untuk生隻雞，𠊎會分你食。你吧無偷𠊎東西，𠊎講。該儕佢想愛惡過𠊎啊。佢想愛惡過𠊎。Jadi佢講，佢講啊，你敢分𠊎，你敢分𠊎惡金你啊？你時常講話啊，佢講啊。你吧吂識得人家惡金你也無？𠊎講𠊎厲害吧，分人家惡金你吧，幾十年哦，𠊎講。𠊎敢樣講話吧，因為𠊎有目的啊。你愛分𠊎拿出來無个目的啊？係講个目的𠊎拿出來，tapi𠊎吧分你開kesadaran。Jadi別人無樣做了啊，別人你毋做得恁樣做了啊。到𠊎敢樣講你吧，𠊎毋係賴你。𠊎看忒了啊，𠊎看忒𠊎正敢樣來用手指點你啊。Kalau saya berani menunjukkan jari saya, berarti saya ini bukan sembarangan untuk berbicara ataupun fitnah siapapun. Karena di kandang saya itu, di kandang ayam saya itu ada kameranya, 𠊎講。仰𠊎你愛落暗間無？𠊎講啊。𠊎問佢愛落暗間無啊？佢kan毋知，無𠊎該隻啊，就都還有裝kamera。𠊎敢樣講話，𠊎會驚你？𠊎該隻啊，𠊎都還有裝kamera。這memang kampung屋kawan。啊，這兜memang係kampung屋，恁樣个啦。啊，這兜juga，這个juga無有。這个juga無有。Tetapi自家吧，跈了社會走樣啊，跈了个社會走，成个兩時 Kalau sekarang ada hal yang lebih mudah, untuk apa Anda itu mempersulit yang ada? Jadi, kita mengikuti一个gelombang, gelombang kemajuan teknologi dan juga kemajuan zaman 恁樣啊。𠊎兩班會時常講話，你發你狂來無？你講𠊎發狂話，𠊎慢慢講你發狂，你相信哦。自家，所以佢兜敢毋知个樣啊。佢把弄到，佢兜𠊎話，𠊎話，凊彩講話，佢兜啥事曉到尾樣，跟𠊎个，別人个bera-bera kemuk樣kan，到尾个別人个來理罵你，狂罵你樣，佢樣講啦。Jadi，佢還曉sempat untuk來講壞𠊎話，tapi𠊎話毋會回答佢樣。𠊎回答佢話juga無用。Tapi該下𠊎愛bertindak話，你mungkin話你tetap落暗間樣。Tapi𠊎話，曉分你kesempatan咧，還無一隻toleransi啊，kawan。Sehingga kita sama ke depannya，自家memperbaiki dirinya, memberi自家kesempatan。自家分佢kesempatan咧，supaya佢曉memperbaiki diri啊。Jadi，自家做人juga毋好sampai忒分berlebihan咧，樣。Jadi這个東西，已經分佢偷juga偷忒了，ikhlaskanlah untuk mereka，樣啊。Tetapi di saat itu, kamu jangan sampai dipandang bodoh，樣啊。Kamu jangan sampai dianggap sebagai orang bodoh，樣。兩班𠊎會樣講話，kawan。這你kan on一个kamera，你kan知个人。Jadi係講你on个kamera，你知知个人係哪儕，你毋會去tegurkan佢，你毋會去tegurkan佢，berarti你kan分佢笑牙，樣个啦。Jadi該个fungsi个kamera untuk買東西个。Kakak saya sama kamu, dia merasa tertekan, Anda enggak mau kerja。恁樣先講咯，kawan。Kakak saya merasa tertekan。哦，好嘅，這你rekening你寄分𠊎。Jadi啦，𠊎恁樣講，supaya毋係講𠊎有鐳哇，𠊎樣講話，毋係講masalah，𠊎都有鐳个樣啊。這kan你講个話，kalau kakak kamu itu tertekan啊，樣呀呀，你毋知係麼个時差難解，𠊎juga毋分明。你rekening你寄分𠊎，𠊎這下，𠊎寄分你，分你8000用。𠊎寄分你8000用啊。𠊎寄分你8000用。但𠊎敢寄分你鐳，berarti𠊎个屋下fasilitas話夠了樣啊。係講能夠毋夠，這8000你試著untuk，這8000 untuk買毋到東西，𠊎還寄分你變200千，你rekening你寄分𠊎，你rekening你寄分𠊎，係講你講200千毋夠，你rakit一支槍，你搶銀行啊呀，你去搶銀行啊呀，你去bobol个ATM啊呀。頭先𠊎講你聽𠊎無鐳kan，𠊎kan memang無鐳，𠊎毋係多鐳人啊樣啦。𠊎有鐳人多多少少都有啦樣啦。𠊎juga毋係untuk pamer樣啊。但𠊎敢分你鐳啊啦，𠊎敢分你鐳，berarti今晡日𠊎都得到有rezeki，𠊎得到有rezeki，𠊎正敢berbagi啊樣啊。𠊎毋係看衰你哇。𠊎毋係看衰你，𠊎有了rezeki，𠊎正敢berbagi。這下你rekening你得來，你得分𠊎。𠊎 pamer个愛sesuai啊，無叫salah人咯，𠊎毋會叫salah人。你今下你寄你个，你rekening啊，你得个放，𠊎langsung寄分你。係講無啦，𠊎無係講無啦，你可以上拉拉來哩啦。𠊎屋啊，狗間你拆走去。係𠊎無寄分你這200千untuk這个日日立啊，你可以上啦啦哩，你𠊎屋狗間你拆走去。𠊎該本日memang，𠊎該本日memang無飯。𠊎該本日memang無飯，會無飯好食，tapi今晡日吧，𠊎餓个啦，食，𠊎餓到个該餐飯啊啦，有佢个pengganti啊，有佢个pengganti，sehingga啦，今晡日啦，𠊎曉，你講𠊎咖哩啊，佢有kalkulator啊，930 tambah下250，tambah下250，tambah下320啊。你愛算佢aja，都好了樣。Jadi𠊎話，毋係講雄偉，tapi kalau selagi kita masih ada, selagi kita mampu, selagi kita masih ikhlas, selagi kita masih mempunyai hati yang terbuka, menganggap mereka itu sebagai manusia, sebagai manusia kita ini wajib diwajibkan untuk saling tolong menolong，恁樣啊。Jadi𠊎毋係講pamer吧，kawan。你應該啊，應該kalau係講你無，𠊎分到你恁樣啊。因為𠊎有个rezeki啊，這个rezeki mungkin dari這个dasar， dari這kawan-kawan mendoakan自家juga恁樣啊。Kakak saya sudah sabar tahan hidup. 自家拜日，雖然 biarpun saya ini bukan hidupnya di kota-kota besar yang dah. Saya itu tidak sepintar-pintarnya mereka yang ada. 𠊎毋係恁幾多錢个人yang dah. Ya, setidaknya 𠊎都還曉berusaha dah. Setidaknya saya itu masih mampu untuk berusaha. Selanjutnya itu saya serahkan lagi, kembalikan lagi pada Tuhan yang. Alidit啊，毋係淨你兜儕外人看哦。本拉拉人juga恁多看𠊎个live啊。本拉拉人啊，juga恁多Lidit，Alidit 10過儕人啦，19儕人啦。這本這拉拉人話有分𠊎笑，有八九儕咯，毋係salah，有antara八九儕人啊。𠊎講个話話，kalau係講自家話berlebihan个人，自家話像該兜人搞FB樣个啦。Ya, mungkin saya ini udah parah yang ada. Udah parah, sangat parah yang ada. Tetapi這把毋係dijadikan𠊎个sebagai profesi啊，樣啊。這把你記得kawan。Saya masuk di dalam dunia maya ini, saya masuk di dalam dunia hiburan ini, saya hanya untuk memperkenalkan diri dan juga ingin berteman dengan kawan. Saya tidak ada kata lain, saya ini tidak ada tujuan lain, ya, karena di dalam bidang saya ini bukan jual online yang ada. Saya ini bukan jual online. Saya ini hanya saja kadangkala kita ini merasa di sini membosankan sehingga kita masuk ke dalam dunia maya ini yang ada. Tetapi你記得kawan，𠊎把毋係FB裡討食个人啊。Jadi ada kawan，該兜人嘛untuk ka𠊎的無ngaruh。Jelas-jelas itu tidak ngaruh yang ada。你講my boy itu urusan kalian。你berpendapat berpandangan seperti apapun, itu ndak ngaruh. Bagi𠊎, kalau bagi𠊎啦， tidak ngaruh. Jadi𠊎 juga membanggakan diri ya. Saya juga tidak harus, tidak juga kita membanggakan diri ya, jangan dah. 能夠kalau𠊎阿龍親啊，dah， mungkin係講會有隻痛苦，會有一隻難受个，dah。𠊎朋友啊，在這位裡背盡多juga樣。𠊎毋係講話，mereka udah menyiapkan樣。Jadi，兩萬講到，kawan。Jangan khawatir akan diri Anda, ya. Jangan khawatir tentang diri kamu, ya. Karena𠊎話，𠊎這兜啊，kembali lagi saya ini, kenapa lah, ya, meh? Tiap hari minum arak lagi kena kot hak lon, jadi tak ada hak lon, tak bisa bangpot meh. Ayo, mau. 你小靈聽了，你無用講話juga。Jadi，這個surga dunia啦，bagi一隻倈仔人啊，你無用意思講到，𠊎，無𠊎毋曉bangpot啊樣啊。Jadi自家agak sedikit jangan terlalu sampai ditanggapi啊樣ya kawan ya。在這dunia啦，在這隻dunia，這個surga duniawi啊，該只係最快樂，係memang bangpot你無博𠊎毋曉bangpot了樣啊。你無講，意思講𠊎毋曉bangpot个下樣个啦。Jadi doakanlah yang baik untuk sahabat kita樣。這個dunia啦，𠊎食下東西。Sengaja biar bisa operasi dapat 48 juta lagi. Kalau lihat aneh boy. Kadang begini, kawan. 這個𠊎kan講意思講到，這個喊到，喊到意思講到，了身家啥了，啊，這喊到。Dia sengaja biar bisa dapat 48 juta lagi. Alia喊到dia。𠊎 sebagai一隻年輕人，年輕人个人啊，𠊎 mengartikan untuk若个bahasa，𠊎 juga毋係講membela diri ya。像若這種人啊啦，像若這種人啊啦，𠊎講你聽啦，若這都喊到了解龍狗人啦，啊，喊到了解龍狗啦。個若這種人啊啦，像若這種人啊啦，喊若這種人啦，都了身家啥人啊。個像若个這種人啊啦，都喊到山雞公，喊到這個山雞公了爺婆个人啊啦。啊，ya，kawan ya。Tetapi untuk bagi𠊎，ya， ，𠊎毋需要跈你，𠊎毋需要來tanggapi你个生事。Karena orang yang perlu saya hadapi bukanlah diri Anda. Saya menganggap Anda itu ya, Anda itu. Mungkin saya ini udah minimnya, bodohnya diri saya, begoknya diri saya. Ternyata masih ada orang yang lebih bodoh, lebih bego daripada diri saya, nyong. Jadi𠊎恁該來tanggapi你个生事。到尾𠊎會分你仰个jawaban，karena你講个話全部都無dasar个，無半滴个dasar。Kawan，𠊎阿龍親啊啦，𠊎阿龍親memang有食多少酒呀，tapi𠊎話，𠊎這下𠊎食酒話，𠊎本事kuasai𠊎人。無擺𠊎mungkin分該酒kuasai，𠊎搞HP，分HP kuasai。Tapi這到今晡日𠊎麼个坐到生事，𠊎可以來控制。這untuk這个manfaat咧，HP肚裡个人咧，會分𠊎交管咧，分佢搣該个腦屎轉向啊咧，轉向咧，佢曉。𠊎分人家perbaiki咧，𠊎愛分memperbaiki人啊樣啊，𠊎愛perbaiki𠊎自家單儕樣。Karena𠊎啦，karena diri saya, saya bisa memanusiakan manusia人啊。𠊎話曉memanusiakan manusia人啊。你無錄到𠊎阿龍親呀？你無看𠊎坐厝个？𠊎坐厝吧，一點鐘會人難過的，tapi𠊎好處大過天，你還吂知啊樣。像𠊎阿龍親啊，係講𠊎愛破人啊咧。啊，你ability个人吧，吂到好分𠊎破。係𠊎愛來講壞人啦，吂多人可以分𠊎講壞啊，𠊎可以taruhan剁手指啊。Tapi到今晡日𠊎bergaul啦，到𠊎講話啦，𠊎吧毋係講騙騙个。Tapi𠊎啦，𠊎講你聽，tapi𠊎啦，𠊎吧毋會議議人人个生事啊。𠊎搭小佢，佢愛做麼个，佢愛曉算命，佢愛曉算命，佢愛曉幫通，佢愛曉問鐳，佢愛曉騙財，佢愛曉做賊，該佢个生事，該毋係𠊎个生事。𠊎吧毋會多恁多激人啊，這兜啊。𠊎juga毋會恁多sakiti人啊樣啊。人毋怕可以sakiti𠊎，tapi𠊎吧做一隻善法童子人啦，𠊎啦，你聽真來，𠊎做一隻善法童子人啦，𠊎毋做得berlebihan menyakiti orang lain啊。往擺𠊎juga毋係善人，日夜𠊎可以罵出成百儕人啊。Tapi到今晡日啊，𠊎到今晡日啊，dalam arti saya itu diam, bukan dalam arti saya tidak berani. Saya diam bukan dalam arti saya ini tidak punya nyali. Saya diam karena saya membiarkan semua itu berlalu. Anyong ini ada. Membiarkan semua itu berlalu. Kita akan lihat nanti ke depannya siapa yang sebagai pemenangnya, anyong ah. Thank you kawan ya.𠊎thank you你kawan ya. 往擺𠊎mungkin𠊎食酒，𠊎分酒灌。往擺mungkin kemungkinan besar𠊎搞FB分FB都搞啦。Tetapi𠊎个人分个FB都搞个人啊啦。𠊎往擺𠊎食分个FB都搞。Tapi能夠這下个分人个，分个FB都搞个人啊，𠊎還愛爭佢爭好來啊。啊，di sinilah，𠊎个jiwa係樣。Kalau mungkin這兜係講，能夠係講離開arti啊啦。Mungkin佢兜sampai di na。善法童子了，蠻行路kawan你知啊。該出𠊎大法靈命嘛。有儕幫通个人有結三代哦，有結封信个下，封信啊，開光信个下，又結三胎啊。又結三胎無？又剁，又割舌罵血無？又無事，你又一大發靈命無先啊？老人家點三寶哩，點哩入門頭哩啦。啊，𠊎講人，𠊎个大發靈命咧，安到善法童子啊。Jadi𠊎吧，食有个有錯，錯哩咧，𠊎無犯再錯。𠊎有个食salah，salah哩，𠊎無犯再salah樣。𠊎吧，無，𠊎毋做得兩半形喊到berlebihan啊。所以𠊎無鬧人，𠊎又个無忒分campur人个urusan，無忒分nyinyir人家个生死，因為𠊎修這个法啊，𠊎修這个法，喊修心法。修這个心法啊，修這个心法，tapi tergantung dari kita儕个pandangan，毋係𠊎个urusan啊。你兜儕pandangan，毋係𠊎urusan。所以𠊎講搞FB會有罪啊，mungkin你兜儕毋相信。搞FB juga會有罪啊。毋係hanya這dunia nyata，dunia maya咧搞FB juga還會有罪啊。搞FB aja juga還會有罪啊。係講該毋知得罪惡，毋知得罪直，毋知得罪得个人咧。Berarti這人咧無Tuhan个人，這人無Tuhan个人，無akhlak个人。Sehingga佢正曉忒分lampau batas啊。佢曉忒分lampau batas，佢無akhlak个人啊。佢都無Tuhan个人，佢都無一隻penganut个人啊。𠊎毋會去該，bro。你話搣𠊎毋曉emosi。𠊎這了食了酒啦。毋係hanya你一隻一隻lift啊。你一隻lift了，你翻賣該100隻HP。做翻做若akun做該多得去。該你翻bentuk一個pasukan untuk來bentuk，bentuk ada bentuk一個pasukan來bully阿龍親ada。𠊎分你bentuk該1000隻pasukan來bully阿龍親ada。係講你bully𠊎毋落，你翻倒轉來，你敲電分𠊎，你尋𠊎，過年𠊎還分你紅包啊，分你紅包咧，分了你紅包咧，𠊎都還愛買兩身衫褲分你著个人啊，添半𠊎還愛買兩隻。這種个，這啦，𠊎話anggap你咧，𠊎係講𠊎老實講你聽啦。Tetapi kalau saya ini dalam hati saya ini mau mengatakan hal yang sejujurnya, saya menganggap anda ini sudah sebagai sampah. Ayo啊，你會話咧，bagi𠊎咧無laku了。𠊎講你聽，𠊎敢敢講你聽aja。你話摎一個sampah樣个喏，itu hal-hal yang sudah tidak masuk lagi untuk diri saya. Untuk apa saya ini berdebat dengan diri Anda? Karena saya, setahu saya, Anda itu bisa nyinyiri hidup saya. Anda itu, jiwa Anda itu lebih miskin daripada saya. Anda itu tidak mampu untuk mengalahkan diri saya. Tetapi sesungguhnya Anda tidak mampu untuk mengalahkan diri saya. Sesungguhnya orang-orang yang perlu saya hadapi bukan diri Anda, ya. 你吧，mungkin 你吧，你無愛分明𠊎講這句話啊。能夠你兩阿班愛打落𠊎啦。能夠你愛兩班來講𠊎啦，𠊎知吧，你毋係𠊎對手啊。講𠊎仇人吧，juga毋係你啊，樣形啊。𠊎愛對人了，juga毋係你啊。𠊎話，𠊎阿龍親啊，𠊎tetap南無阿彌陀佛。𠊎南無阿彌陀佛你啊。你該講麼个話？講神話。𠊎今晡日𠊎可以摎你講神話啊。你該講麼个話？講sejarah，𠊎可以摎你講sejarah。你該講麼个話？Tentang意思講filsafat係麼个東西？Ideologi啊，這𠊎可以講啊，講ideologi上勢啦，𠊎可以講。講麼个話啦，𠊎都還曉，𠊎都還曉untuk來mengambil sifat hal-hal yang positif aja. Di sini saya membentuk diri saya. Saya bukan dibentuk dari kalian. Saya di sini, saya membentuk diri saya. Sehingga nanti ke depannya saya berpikir. Saya berpikir, kita berpikir dengan pola pikir yang sehat. Mempunyai pikiran yang negatif. Di sini kita akan menjadi sosok seorang manusia yang baik. Sebenarnya恁樣个講，𠊎知你一隻一隻粒个人，cuman你恁樣粗人个人啊。你小屁就該走走了。你一隻粒啊，你就該食酒个人。𠊎聽白就當了緊啊，該往擺你前天就該出𠊎。你前天就該出𠊎樣啦。Tapi𠊎吧，kalau saya ni mau membicarakan secara transparansi, mengungkapkan inisialnya ini, si A, si B, si C. 𠊎吧，𠊎阿龍先吧，tentunya最分明个人。Siapapun dia, orang-orang yang pernah bully saya, saya tentunya ingat. Tetapi orang yang membully saya, orang yang mengatakan saya begini begitu, saya tidak akan pernah menganggap bahwa itu adalah hal-hal yang tidak baik untuk diri saya, tetapi melainkan sebuah ujian untuk diri saya. Jadi kayak ujian untuk分𠊎啦。Jadi，你這隻粒啊，juga melihat dari往擺𠊎聽白就係當了緊啊。你看恁多人啊，該拉倒拉倒了啊，該拉倒拉倒了，會出去，𠊎毋識blokir幾多儕啊。𠊎搞live了，𠊎毋搶幾多儕。𠊎搞live啊，𠊎毋搶幾多儕。Bu, telusuri kehidupan Anda, ya, Anda hidupnya. 𠊎樣啊，阿麗啊，𠊎分，阿麗啲啊，𠊎讀你komen, saya sangat setuju. Saya sangat setuju dengan pendapat Anda, penilaian Anda, itu saya sangat setuju. Saya dari dulu telusuri kehidupan Anda, ternyata Anda hidupnya malas-malasan. Ah, ya, oke. Saya ini malasnya diri saya, saya tidak meminta-minta. Tetapi malasnya diri saya, saya mampu untuk berbagi rezeki, ya, jangan. Kawan. Jadi begini. 這个kesimpulan啊，樣啊，kawan。自家講這个kesimpulan，kesimpulannya begini. Saya ini tidak pernah mengatakan bahwasanya diri saya itu adalah orang rajin, ya. Hidup saya memang bermalas-malasan, tetapi saya mempunyai kemampuan, masih juga mampu untuk berbagi sesama umat, ya. Sesama umat, ah, kawan. Bukan dengan sesama kawan. Kalau sesama kawan itu ada warna-warninya. Tetapi kemampuan saya, meskipun diri saya orangnya malas-malasan, saya mampu berbagi sesama umat. Jadi ya. Để ở xin mana. Lai kiau di depan rumah baca. Oh, ka Kosika. Mong pai ăn sikit ya, ăn sikit ngai痛苦。Ngai痛苦，ngai terkai痛苦，至少恁多人bully ngai，ngai juga毋會鬧你兜儕，bro。Ngai痛苦，ngai聽baca hitam ngai痛苦啊，ya。Bahkan yang benar disalahkan, yang salah dibenarkan, ngai juga tidak akan pernah menjadi masalah. 你問ngai會鬧baca hitam無？Ngai毋會鬧baca hitam。你問ngai會鬧陳雲輝無？Ngai毋會鬧陳雲輝。你問ngai會鬧羅拜多無？Ngai毋會鬧羅拜多。你問ngai還愛鬧麼儕？Untuk你，你日日live, mungkin ngai anggap你tu sebagai ngai个saudara。做麼ngai會樣講，di muka bumi ini, yang hidup di dunia ini, semuanya harus saya kasihi. Harus saya kasihi, ya. Ngai無鬧人哇，ngai無鬧人啊。麼儕頭先你見ngai講，ngai講你聽，善法童子个，善法童子，麼儕你會毋分明？毋分明你哪儕打通个，你去，你吹起靈通來，講起靈機來啊！Ngai會佮佢先講話啊！Ngai話善法童子話，係講毋分明个人咧，毋分明个人，啊，你佮佢講新路，你佮佢講新路咧，念佢，佢吹起靈通來咧，講起靈機來啊！Ngai會佮佢師傅講話啊！毋怕佢bermediasi ataupun自家啊，你兜講出个口話，能夠用這个面書裡底講話啦。Ngai佮佢師傅可以講話啊！Ngai可以佮佢講A到Z，一到100，一到100，A到Z。爸，你愛佮ngai講麼个話，ngai可以，ngai可以啊，ngai可以untuk來佮你講麼个話樣啊。Ngai講你聽kawan。Ngai講你聽kawan。Cuman ngai hanya untuk menyampaikan ya. Tetapi selebihnya terserah kalian. Kalian itu jangan terlalu selalu mengucilkan seseorang. Ya, kalian itu jangan membicarakan keburukan seseorang yang belum tentu buruk, yang belum tentu buruk dalam pembahasan kalian. Lalu kalian itu menuding, memfitnah seenak jidat kalian itu. Kalian itu, Pak, saya menganggap kalian itu, ya. Mungkin nen kayak ada kawan, ayo nggak? Ngai juga分明。Nen kayak ngai juga分明這个hukum dunia maya啦。啊，nen kayak ngai juga分明ya。Sehingga到今晡日，到今晡日ngai阿龍親ngai曉講出這句話分你兜儕聽个啦。Ya，你兜儕試著好樣做，ya。你做下去，你做下去，無可能啊啦，ngai曉自家你啊，kawan。無可能ngai一隻阿龍親啊啦，ngai曉自家你，毋係講ngai一隻阿龍親，天兵天將、地兵地將啊，也無本事自家你啊，能夠係講你愛樣做事情啊啦。啊，因為ngai講你聽，ya。係講不過啦，係講不過，該ngai無樣做个啦。ngai無樣做个係 𠊎無仰做个時節，該生生个養血啊咧，你敢𠊎食來講啊咧？你做个罪啊咧，你做个積惡咧，毋係𠊎擔啊！你做个罪，你做个積惡咧，毋係𠊎擔啊！各位，也各位啊，人話，佢有三代人，佢有三世人，三代人，佢有七代人啊！所以𠊎阿龍先講這句話啊，到FB會有罪啊。Tapi係講佢兜儕講無罪，itu bukan urusan saya。該毋係𠊎urusan啊。毋怕你幫同人罵啥人喊佢个講都毋怕。毋怕佢罵啥都，毋怕佢喊佢个𠊎阿龍先講啊咧。該你喊佢berhadapan个𠊎，𠊎佮佢berdebat，𠊎可以啊，dari A到Z啊，𠊎可以分一個penjelasan啊。到A到Z啊，𠊎本事世界个手啊。1到100咧，𠊎可以咧，分該個detail sampai ke mana pun啊。Jadi一本經書咧，𠊎可以咧，解釋，可以解釋分佢聽，可以咧，教佢傳道啊。人兩萬人傳道，你兜儕都無人道个人啊。𠊎毋係講你兜儕semuanya ya。Sebagian dari oknum ada。你人hanya曉用講話，你又無人道个人啊。無半點dasar untuk講話啊。Bagi𠊎咧，所以上𠊎毋係menganggap你都sampah樣啦。無擺𠊎落嚟FB裡底，𠊎tujuan最好个人。𠊎tujuan咧，𠊎juga毋識rugikan你兜儕。Tetapi你該一部分呢，所以𠊎敢講，佢兜儕死痛人啊。Siapa yang merasa tersakiti？ Akhirnya, pada akhirnya, mereka itu merasa panas dengan diri saya, tetapi saya itu mengatakan apa adanya. Lalu mereka ini, bukannya mereka ini mengambil dengan sikap-sikap, dengan jiwa besar, dan juga mereka itu bukannya di bagian pihak dari tengah untuk berjiwa netral. Netral itu tidak ada, yang ada memvonis saya, menghakimi diri saya。𠊎講該一部分个死痛人都袂salah，麼儕都毋怕來講。Tetapi你愛大家MABT來啦，harus愛hadir手啊。啊，為著該个penuntut，啊，為著orang-orang yang tidak senang， di situ自家來klarifikasi tentang一個kesalahan。Kalau係講一個kesalahan，𠊎个FB有个𠊎个kesalahan，你个有bukti，你个bukti你拿來，tentunya saya akan menghadapi dengan alasan yang tertentu樣啊。係無龍？係啦，kawan。係啦，驚麼？𠊎驚麼？係講𠊎袂驚你兜儕啦，這𠊎个頭啊，你兜有看阿強咩啊？阿強咩啊，這selalu會打死人个人啊，吂佢無komentar啊，頭先都見到佢等你兜儕啦。這阿強咩，頭先都見佢請該看啊，這佢扳倒你兜儕，這阿強咩啦。你兜儕最多komentar个人啊，你兜儕komentar个手指一隻毋會軟啊，佢komentar一隻N啊，一隻titik一隻个手